Johan Kru lapen simateron piatu mahem make it cho pahok widet anpin. Upper Rangsali ME School along contractor sake claim kimi medera jok case e lepen rongorat tum ningkang samse chipaklang. Thongno be college along puthot ningkan surihini raingkora ka thompen surihini raingkora pria farman thongno be college students union kimi kedeng pong. Ke hai long sing rong hang Karbi rui chau rai kom ke chu. Pramsi notice Karbi life ke lang arado anpan kardom bajiriklo. Nili Abirta than bang phi sami merli indi ka tharpi. Tadi Pini prime jam Abirta ang tonpen arjuponik tha. Johan Kru lapen simateron piatu mahem make it cho pahok widet anpin. Titia cheklo ni phaing ko ratroxiar dia da porphai sir kebra chitima pormalom dhansari constituency ke parlo rong krarbong Anthony rong phara rong maker Johan Kru pen simateron piatu mahem make it cho pahok widet anpin lo. Aho birthday bunit ka chuboche ka sonsi japan hemrate kemisen ka chikim lake methang ki do ka thak ke joy ke japan lapen khidar anparta kenang jason an kirim kachibi lapen ningarong ninging samjin pen ke do ka thak long japan pura birthday munita khai do an hemrate chikimlo bonta hemrate longle phalang jong si kibirlo te munita tum kopu an ningduk malake birthday munita khai do anta chini pamelo. Last on top si Dhansari constituency ke parlo rong klarbong Anthony rong phara rong maker Johan Kru hem make cho bahok widet anpin lo. Bangso hem make cho pidara jok tangka kereng lakhni anparta ka doka be lakh phososia khiadat kana hok era jok Dhansari constituency Karbi Anglong Tramas Council local MSC tilutuma hasnu anparta Karbi Anglong Tramas Council CM Dr. Tuliram rong hanga phan nangra vekta pusi Johan Kru lapenachor sima tiron piatum kerap chuhang chuni report. Bangso hem megi cholong po balam bang ke thang ta purek thi lo nirita ada prang la puson se ibon pomasi ko summer school ti thonon lo an ke belek kam klem dam rong masi hemasor abang ta nili phiyong pen ko natong ko la ju ne amasi la so mi ko som dan tong kang nar plum ne karen pen tong kang nar plum lo ne purek thi lo thang ta amasi me ke chu ge 9:30 alom ana 9:30 am alom lobon amasi maduta ka bi husi mi chu de lo la ibang ke la hem sita basi lan belo nang tung ta thek long yo hem pu mi si ge a hok wang se si bi chom lo ada kang along ni tum asang api pendang lok almari a fresh document a hormu anda cholap lo pen la kachibir tiason anda husi a hok wai bi chom na lo amasi thangda ma tharek the delo la puson thai po nilita agoma bedelo nilifanta ha manja hala nili korpi di office dam bang ho office wan si phuna kuri la pulo yo ama ke nili nang kili don dai nut bahania sar pi martum si pu arjab lang don prong jona lo thang da thek bang bedelo la pulo yo ke da rong sita Arlen ki china se do etlo amang men pen sumar tum ta hapu se do etlo ma tinggar lo sumar sarde lo dar lo sumar tum ta lo hemakam la pulo la hema me ke chonal tum ke the dung kaluk son tum ke kopilo kaluk son ke the dung ke lukson el he kan dung lukson el lo pen la pulo freeze almari palong pe ri pendang lo la hem kiba paphanta hem kachubunai bu phanta poisa tame 2 lakh bat si kachibirti lo amala ta be dello tangka kereng chupon dello la pen ke documents anta awi pin lo
imita hem isi documents pendang log bang documents kapre kat documents adak passbook kat du we lo puson ta du kabir tp lahai ta chul lab lo an ke sang pendang log ang ton usumar ke tap kapuri je ke tam da we pin le no class 10 non exam tok donji class 10 candidate lata ke tap masih me chul lo you know documents me chul lo et kaddu ka we et me sop ang ton masih nonge usumar ta thang da kam bi pe da lo he mi si da kam bi pe da lo yo non thang ami pun masih boy chom lo bi chom lo pi ri ta la ching thang flop an we lo la ko lai ho ching choi pon lo lan we lo nang tumarong bai ko samone ni tumarong ke dak rong klar bong andhuni rong phar rong konara constituency ta operin nadi dhonsri constituency constituency bitan ali la dhonsri local msc fan copy lo chuning ri thang tong nilila local msc ake hai pi phan ka chuning ri ta la puhelo ka chuning ri kang tunga bang la puhelo atheke nili tum non pining wi pen man non an ka chu tunji phan an ke chu ye phan da we pin lo na sia lang li hin pen da me kang nang honra nang jin sora nili tum phan nang ra vek tha usi nang chuning ri lo la pen la Karbi Anglong Chief Executive Member Sir Tuliram Ronghang alang li ke along tame kisung ke boy to phan kirap dun bera bang kirap aning ke hang ne bang asi alang li tame tapuson nili tum non kisung thekti ka botor alang li hin pen tame na kirap begya phansi nili hin pen bang ke chuni ri dun parpik lo kabjene kirap lo Lalo nilitum kacuning ri paglalano nili hem sa tami la puson akot na polo mani nilitum kikiduk det ato hem sor sa tami arni bang pen rap kacong data bang la puson tang thasi nili sa tami nili chorlong pini men thui jan bang tilin bang long im ini pukacu rap dun dia nili pini pen men thu kacu yordi pula so men thu kacu piking dam ke dam apisi la puson hem khotuna ke polo nili tum thang ta hemar long na lapson me pini ke thor lapson doing mani ave me ke ave inges takali me takali karen pensi lapson ta hai lapson karen pen nili ning kama tha dam teng pulatela karen jima po lasi hem long kalu son hormu ke do lo osomar tum ka charli akita pen ke danglo class 10 ka porhia so ta do lasi lahai kadu ka we kitab anta ang ton anta ave pin lo la bang ko thoma so mara kitab ape ri pen ke danglok sop hem red ka chubuche hormu anta apalenga sukia te bor sop armari press la kadu ka we anta ave pin lo nilitum non ke doya dem anta ave delo nilitum ke doya thai anta ave lo pini pen do hop nang pa dim ta ave delo la sinili ka tuning rijik pukela ki the ki ding tunga phat la baido dhonsuri baido phase ta me ka tuning rijik pukela nili tum pha pini pen ki do ka thak adem ga bi pin pen nang ki rap jek bek jia pha se tuning rilo la pen ke sar tuliram rong hang phase ta me la puson thang thak si nili tum hem rit ka vi det pen pu thot nang ki rap bek jia pha se tuning rilo nili tum pinang an ahor mu kaluk son the dung dolo asinili tum ke peri anta velo ching thang plop la non ka ching thang ko an mal an velo usumar tum ta la school address non school ki don penang le po la so address an velo ki do ta yatta velo nili tum ke la si la sar doctor tuliram rong hang tum phanta me chuning rilo la pen dhon suri baidu phanta me chuning rilo la nang ki rap ja phat nang rap vek tha pusinili tum hen pen chuning rilo Staff reporter Gomiti So report Northeast Karbi Live. Tam tenona don thu Abirta arjoik tha. Upper Rangsali ME School along contractor sake claim kimimi de rajok case e lepen rongorat tum ningkang samse chipakla. Patumi chiti nipa inkora truck siar ni lakha inkora truck Durbagori constituency ke parlo Upper Rangsali ME School along contractor Timothy Singh nar ke claim akam ke sai oi putha case e lepen rongorat ningkang samse chipaklang.
Lason si isi school ahem plotang te lake isi kang thir jira hem busi anutin sitame pangthek pon lo lapen pirthe ame kachichar ido lake lo kachar li pen hendo lasi nona kai kachar li gachi hung lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame kachar li henching thurvek nangji po ke mangahut upper rangsali ame school along sitame kaching thurasai nanglelo Bonta Inut Contractor Timothy Singnar Non-Local MSc Richard Tobiamatsi Karbi Anglong Autonomous Council Education in Charge ki khiba mahut Phere Repin Pen School Hemalong Amat Asaya mo ke pasa oilong loke Thera Pen me Hangjang Pusi Arlong Chuhu Head Branch a KSA President Lapen Rongarat Tum Ben Akoy Pipon Lo Ako pipon alam thela kelabang so ME school along JJM scheme pen tame ki junalang aphan nang lelo lapen school ahem ki pamat aphanta RIDF scheme pen school repairing nang lelo bonta JJM alang ta lochar liu somartum junlong le lapen RIDF scheme pen ki kim school asar nung pen ta RV jangte nang li atiti pusi duar bagori press club pen kahumrida mahot nang chithandun Lasi contractor Timothy Singh Nars dame nonamat sign nang claim to the pulatang te case a lapen rongarat thurpak si nang songji pusi ningji pon. Lapen local MSc mate Karbi Anglong Autonomous Council Education yam Richard Tobia phan ke upper rangsali M school phan kaching thurasai nang ki pithek pota kachoro pajarpon. To choro parping lo nang tum media korti dum han tame nili Karbi lo chadi asong nitum ahin pe ladak nitum a branch of president ni disipulo yasemen nitum ladak kadure ma kinang sot nitum dopik boy phe tame nang claim ke bangko boy phe tame abostu bang nitum ali bang ave na boson non la thaglong lo lang bu tame ladak nitum bang nang pilo patak bangke nang pipe punitum kudam de nang pilo tame Dadak ali bangke alan nangu be lo lapen kubi ko bosone motor ave bike da ave dadak alan bangke la maso JJM scheme ke kumentu nikan am apki sila tuligi bana claim lage jasmen bangke adin bangke abelang nikan istirahat malam dak sidolang hai boy phe dame nang kim den manang rang den pena phe dame ini bangke alaman kim no bote akki me bang ki claim nahi mate di sida me non la bang ka kahing no binak lo ladak da semet ke sumartun lang jahai ye doji lang ki jo na tum doji ma hanan gitu na tum doji sida me la dak ali bang ave da lasi da semet bang ke lasi budam ji ahok nang ki pivek bote bang ke lasi ni tum lo chadi song kan bang puji non bang ke ni tum hana hormung bang ke ini na parong de lo nang pita lo ali bang ave da tu alam ge eta la baso la JJM nang claim ke contractor men nang chingi gi ladak contractor lo Timothy Singh Nar la se alang wan lo nang claim lo ke claim ko ke mission ji bu se alang chipu lo da men non bang ke akki me bang the lo ma da lo ni tum bang ke ladak ani bang ni tum bang la mechanic school lo mechanic lo kopi ko kuson ma ni tum chelang nun lo teacher bang me ni tum la kaita ni tum theklo lase student bang kon si doma komasi ke bang me ma komasi ke chok che ma ko pisi ga me mani tum kai ke da lang non ko lase jasime bang ke lalo non bang ke lang bang ke la dag bang ke jasime ni tum khana danang pibe nang ji jong se nang pibe bote ke bang ye ani bang ke laso biko ko ta me ni tum da pa vidyat ko lase ni tum bang ke puthu nang ko Kaziranga Pen, Rovelson Rongpi Report, Northeast Karbi Live. Tam tenona don thua Abirta arjoik tha. Ke hai long sing rong hang Karbi richo rai kom ke cho. Lason si Karbi atum ke hako penta ilitum aricho do la pela puson ang thun ban bom si nang khi bom si Piniar niya ke hai long sing rong hang aprang hamren constituency barim MDC kalitang lindok rong hang supo akling si aphan richo theng choklim theklong si richi batlo la pen Piniar ni kelang liya ke hai long sing rong hang richo raikom cholo Pinpur pon me labang so ning karong asylong Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tilram Long Hang lapen team Karbi Anglong EM MSc atum chitok dun pen isi kemisen apur kimo sitame thekpon long lo alang litum team Karbi Anglong pen sitame an so se khime rop me pleng sata hirjume bidun lo labang so long umaha ropati
Abitu atom sitame Karbi richo lapen richo pia phan ningkang sam chipaklang si al setame chipajurpon. Lalu Pini, lamtan, pai tarik kiasi, anak kalau kemudian di nomor tanah kamu masih Pini, mikot, atau ni kan, jadi dua orang kiasi, ini kan komputer, komputer sudah pen, jadi kan komputer orang apa? Abirta kan lebih tak kira hono. Semua kan itu tokoh lu bukan kayak pantas ini pasti pakai ini sore yang sudah ini sudah nanti lupa apa orang ke itu akai mana jumatan sebab ini mana kau Hai, nama kita tu, bukan kebun. To prangsi Karbi yang longrar phan nilin pen kardom pajelo kardom la sipini nili tum ke bang abangke umhar rapati longri sar habe amai la bangso komiti pen sige banglo alangli richo aphan ke nili tum mohejong poh Karbi poh manpeng pen nili tum pl lo nona bang nili tum ke bang tho bangke umhar rapati longri sar habe amai hin pan bang richo Pini richo pi ke mana posin ni tum hin pen alang likai phan pu harlungi hongwek sitame ni tum longri komiti pen umhar rapati longri komiti pen ningkang sampen alang li phan pajir pon lo lapen alang li bangke richo pi atheng bangke ahok ahak lo mane hala achora rupen le richo phana achora rup le lang pidam lang dam pusame alang li ke teron pi vek lo tase arnam pharo tum apun achakang vai bangke ni tum ning sampik lo tase pini alang li bangke richo pi lo Hamren Pen Daniel report Nordic Karbi Live. Tang tenona don thua Abirta arjoik tha. Thongnok be college long puthot ningkan surihini rain kora ka thompen surihini rain kora clear farman Thongnok be college students union akimi kedeng pon. Dogmoka Thongnok be college along non puthot session surihini rain kora ka thompen surihini rain kora clear farman non puthot Thongnok be college students union akimi kedeng pon padu. Bangso Thongnok be students union along ka chipalong duna bang fomen president arpu along kedeng pon Samson Crow General Secretary Porom Phangcho Vice President Visal Rongpi Magazine Secretary Sar Im Terang Boys Common Room Secretary Pritam Terang Assistant General Secretary David Hajwari Cultural Secretary Rupon Rongpi Girls Common Room Secretary Ruptalin Derapia Tumahin Pensi Non Puthot Ningkan Surihinira Inkora Kathom Lapen Surihinira Inkora Pli Aparman Aphan Alang Litumahin Pensi Deng Ponlo Lason si alang litum arpu pen deng det pen api keceng si sai ke deng pon pini tarik inkora narkep surihini ra inkora kathong lapen 39 annual general fresher social meet talon pon si aliralon pen insam jin pen pachun pon prangsi news bitu ngatumahan nili kardom pajiro kardom nilimen Samson nilikur krosangho lapen nili Penang 2023 and 24 and inkan Thongnok be college along president arpu nili dengpon lo lapente nili dung kedo alangli porom phangcho ke hai alangli general secretary Thongnok be college along alang general secretary lo 2023 and 2024 alangli si pare dengpon lo tom terang ke hai alangli boys common room lo lapente lapu alangli butula alang li cultural and music alang rupam rong pia ki hai alang li 2023 and 24 and kan cultural long deng pon lo apen butulan VP alang li visal rong pia ki hai alang li stame pending 2023 and 24 and kan alang tame deng pon lo apen butulan game sport long alang li rangsinya ki hai alang men rangsina tobi apen butulan lapu tum alang li sarin tera alam thebang ala hello nilitum pending 2023 and 24 sengkana phan nilitum Thongnok be college student union along nilitum phan bangso college pen engwai ponlo la pen nilitum phan 26 arni
tumi head 26 or ni nili tuhan utiking dan pier lo lapen la so utiking deng det pen nili tum keceng bonji nili tum pu ben si klem pon po puateng lapen te arona teng nili tum klem pon po tumi head thono be college along nili tum union pu utiking nili tuhan deng et lo lapen te pini li thoda bang ke nili tum general fresher smith pini da bipon lo lapen la so ke bipon lo bang ke nili tum principal pen jenglong vice principal pen jenglong lapen department itu di pen jenglong nili tum chirap chito pen bang so fresher smith bang nili tum pachun pon lo nili tum deng det pen nili tum ako puthot memorandum bang achi sig et lo nili tum lapen kecheng si nili tum utiking deng det pen ke paprang bonji bang ke nili tum college along mo bi college along bang ke arona teng ben si alang itum student tum ta bang nang po bente dak aron ke tok do la swat teng si uniform ka do bis tami full uniform ben si tum along bang nang po lapen te nili tum ako puthot union tum pen puthot chingwai pen si nili tum ako puthot akimia step ta deng pon thu bom la lapen te ange college permission ji han ki nili tum bor ipon bom thari program hancho nili dak thong no bi college student union lo general secretary at si deng pon asinili nali tum la news of tu ngaphan nili puthot nali tum hana pachini tunji alam the bangal kuson lo ladak thong no be college lo nili tum pamu pu nili jir po lo nili president ka haita pachini lo labuson ap thak tum first step ke nili tum pamu ta president pachini lo ke thong no be college lo thong no be statue ki hangi panchini tum memorandum ta tok lo lapen non ke wang ji arni si nili tum la so memorandum ta people lapen student no panda isi awareness lo ka pachini lo nangli tum penenga sengkana bangke kaduk ka student tum ta nangli tum rules and regulation ateng nangli tum college bang pen mesen or dur pen college along college campus along kido thegya pan nangli tum panda tuning rilo lapen teachers atum han non vice principal no principal apanta isi bige nil tum kachurota paper piglo ala nil tum tana ching hon pena joksi bini nil tum lapang so pu deng pon lo lapen nili dia ka chuhang kang tunga bangela puson iglo non nili tum arpu tong sikot ke deng pen puthot pini general fresher smith pedo pon lo teachers atum pen sa principal atum pen cherap pon pachun pimilo bon se tame dia ka chuhang pon jialam the bangela puson lo ex union mate ex student tum hanta nili tum invitation ta anta chipia por avidat ason si mandal nili tum ke tong pen jog amat athe non october 3 penote october 3rd penote da unit test ta nangcheng han kachuning ri mate si pachini ason lo la class over that pen hichi along mate market place along edhoka student han ke thek long ke ong dung se ong mate lason lo apora teng pen hem chileli chedam de uniform pen si hichi kola danta kiju eson si theklong la si labang so bang tanali tum chipa komik non la pen la Karbi traditional dress di la tum lo thongno be college along ke duita traditional do isi ke boro tum ta dolo la pen tum Karbi tum han na jismet pet ke chuning ri ke la lo la ni thomar ni bangke nangli tum Karbi traditional dress mate ke pathik ponar ni do traditional na ching thang ni pan la traditional nang ching thang ani bangke nangli tum han kaduk oi banda chuning rilo traditional pen college ke bangka je pasi chuning rilo Dog Moka Pen Rugasen Crow Report Northeast Karbi Live Tang Deputy Prime Time Abirta Lapuan se kang tonik lo kaduk abi phanta kurwang thu lapen to me thakre